Go! Diyos, kaya mo na yan. 9 points lang yan. Woo! Woo! Enjoy mo lang, Diyos. Enjoy mo lang. Mananalo ka. Enjoy mo lang, Diyos. Oh, last two. Last two, last two. Last two. Yeah, rhythm shot. Ah, last. Okay, yeah, rhythm shot yan, rhythm shot. Woo! Dalawa. Pang, rhythm shot. Tatlo. Last two. Yo! Ah! Last. Tiwala lang. Diyos, sa'yo na yan. Woo! Lipat. Tres! Kuha mo na yan. Last three. Last two. Last. Rhythm shot. Nice. Lipat. Ayos, Diyos. Konti lang, 6 points lang. Hinga malalim. Isa. Dalawa. Naku, pilay pa yung humabol. Hindi kaya eh. Last three. Take time. Last two. Lang yan, ang ganda ng pace up nito pag hindi nakuha ni Josh to. 4. Ha? 4? Tatlong basket lang, Josh. Iuwi mo na, Josh. Woo! Iuwi mo na. 3 basket lang. Last three. Grabe na pressure. Last two. Sama ka sa 3 face off. Wala na. Okay. Final shot. Finalist. Dalawa. Sino gusto mauna?